Yan, wala na lumalabas. Okay na. Okay, yan. Kinihiskap Bye. na ako ng SU eh. Paano, SG mo na pala yan? O tara, mid. Pasok boy, mid. BBA ba ako dito? Parang ayoko mag-BA dito eh. Okay, Bops boy. Okay na? Image na. 3, 2, 1. Tara, pael boy. Pael. Puro clash tayo. Tangina, ayaw nyo ng monster eh. Dali, pumasok na yung Phoenix dyan. Sapakin nyo na agad boy. Akala ata magmamonster tayo. Bababa agad sila. Agad nyo na agad sa portal boy. Tatakbo yan, mga madali rin yan. Ayan, oh. Go na. Sugod. Sagad nyo hanggang portal, bossing. Hanggang portal. O, 3, 2, balik bus. Likod ng bus, boss. Boss, likod, hindi harap. Puking ina nyo. Yun, naintindihan. MH. MH, 3, 2, 1. Tara, baba tayo, boy. Nagpa-R. Lower mid daan, boy. Lower mid. Oh, ayun oh. Akitin nyo na skating, boy. Nakatalikod na yung mga tukmol na yan, ha. Nakatalikod na yan, boss. Sa spot yan, boss. Nasa gitna, ha. Wala. Lumabas, boy. Pampress. Papunta na dito Phoenix, galing R. MH, 3, 2, 1, tara pa R. Par. Sige, sagad nyo. Tangina, sa baba pa ata dumaan yung mga bobo na yun. Guys, pa tayo, boy. Wag. Balik na. Pamid tayo, boy. 3, 2, 1, tara pa balik. Balik. Skating yan, boy, ha. Tingnan nyo, ha. Skating kayo daan. Skating. Tapos sa spot yan. Doon lang naman yan, eh. Kabila, sagad nyo na sa dulo, boy. Pwede sa ata yan, kabila. Puta, nagpa-ilpe itong mga to. Dimuhuan po tayo. Macro muna, boy. Kalma. Papasok ata MP. Saan po nagtatatakbo itong mga demonyan? Uy, Otits. Dikit mo. Image tayo. O, tara. 3, 2, 1. Tara, pail. So, lubungin nyo, Phoenix, boy. Saan na naman tumakbo itong animal na to? Wala. Skating ata kanina. Oh, balik. Hagdan nga, boy. Hagdan na. Sundutan lang muna, ah. Sundutan, boy. Sige, ready. Ipit yan, boy. Andyan na yung MP. Relax lang kayo dyan. Sundutan lang, ah. Oh, ayan na. Pinasok ni Agso. Tangina mo. Ang liit ng bias mo. Ina ka. MH, boy. Sige, dito lang. Landian lang, ha. Oh, landian lang, boy. Landian lang. Lugi tayo dyan pag pinasok natin yan. Nayayain natin maubos sila dyan ng pag ganyan. Wala pa MP, eh. Nagmamonster ata MP. Ready? 3, 2, tara. Tulak, boy. Puking ina nyo. Sagad nyo na mid, boy. Ina ako lang yung tinira, gago itong mga to. Sige, sagad nyo sa mid, boy. Dali, nandun na sa L yung MP. Mid. Pasok. Compress agad kayo, boy. Dali magka-clash ng L. Compress agad. O, compress na. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara, go. L. Magsasapakan na yun, boy. Sasapakin na ng MP yun, syempre. Huwag mo sabihin, umakyat pa yung MP. Wala. Andyan yun, boy, sa spot. Pass. Kalma, boy. Grass lang tayo, boy. Dito. Spot. Pabara yung team, ah. Diba ba? Okay, kalma. Wait lang nga, silipin ko lang. Dyan lang kayo, alerto lang. Oh, palip, boy. Macro. Road, daan. Road. Macro.
Putang inan to mga to. Oh, balik. MP tayo, boy. Boy. Gas station. Go na to. Tulak na. Tulak, boy. Unahan lang yan. Ay, gago. Kanan muna. Ready sa grass. Palag pa. Umatras. Kaya laban niya, boy. Tapakil. Palag pa, oh. Tapakil. Sabay, boy. Pumasok na yung MP dyan, eh. Tapakil pa, boy. Tapakil. 3, 2, 1, trapasok. Image, ha? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, galaw. 1, up, 2, up, 3, up, palag pa, palinis, Phoenix pa, tulak. Tulak nyo, pass, boy. Tulak nyo ispat, boy. Tulak nyo ispat, walang skill yan. Walang skill yan. No, linis, ispat. Macro lang. Uy, dito lang, harap, likod lang ng bus. Pasok il pa tayo, boss. Palinis. MP below. Compress, dikit image, boy. Okay, ready, buka, 1, up, 2, up, uy, gago, wala tumiro, matras. Sige, palag, linis nyo, sagad nyo portal, boy. Balikan nyo portal, balik, likod ng bus ulit. Likod ng bus, boy, right team. Likod ng bus, bossing. Ready, harap Phoenix, ready, 1, up, pwede na Phoenix, boy, palag pa, Phoenix, bossing. Palag pa, wala papasok, ha. Ubos pa? Hindi. O, reset tayo, boy. Tapakil, boy. Tapakil, nag-aanlihan sila. Ready, 3, 2, 1, trapasok. Image, ha? 8, 7, 6, 5, 4, 3, galaw, 2, tulak. 1, up, 2, up, 3, up, palinis lang, boss. Palinis, bossing. Palinis sa may LPG truck, boy. Sa LPG. Balik na, bus na, spot, square. Likod, oh. Bago lang tumingin. Okay, ready, MP. Ready, MP, boy. Ready, MP, walang atras, boy, ah. Unahan lang yan. Ready, MHK, boy. MH, ah. MH. Wait lang. Ready, buka na, ready. Ready, ayun na. 1, up, tulak na, boy. Tulak na. Pesto kayo, Phoenix ba? 3, 2, 1. Pwede na Phoenix, boy. Damay na Phoenix. Phoenix pa, boy. Damay niya na, Phoenix, uy. Ayaw nyo. Okay, reset tayo, boy. Pag namatay. Tapak ulit, ah. Tapak. Naganlihan sila. Putang inang yan. Tapak L. 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, galaw na. 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, palinis, boy. Palinis. Tulak nyo na, Phoenix, boy. LPG, tulak LPG, boss. Tulak LPG po, tulak. Patulak po sa Phoenix. Sa LPG, balik sa bilog. Balik sa portal po, palinis. Okay, kalahati. LPG, boy, LPG. Kaya ba, bas po, gapang, bas, boy. Gapang, tirahin niyo ilalapit, ha, ready, 1, up. Uy, yun lang, tulog ang harap. Galikad, boy, laban na lang, wala na papasok. Laban na. Laban pa, boy. O, reset tayo, boss, ha. Alerto kayo sa harap, boy. Pasok Phoenix left. Okay, tapakil pa, boy. 3 seconds. 3 seconds, boy. 3, 2, 1, trapasok. MH, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, galaw, ha. 2, 1, up, 2, up, palinis na lang, boss. Palinis na lang. Tulak nyo hanggang sagad nyo sa Phoenix, boy. Hello, sa Phoenix, boss. Ayun, oh. O, 3, 2, 1, balik pa portal. Palinis nyo dyan. Balik pa portal, boy. Pa portal naman. Yung MP naman.
Yung MP boy sa portal. Hello, gagawin inabol yung raid team. Okay, reset tayo, boss. Reset tayo. Ba't yung inabol yung raid team, boss? Tumatakbo na eh. Reset tayo. Tapakel. Lilipat na yung MP. Ay, Phoenix. O, tapak mid. 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pakichanin ng likod, oh. Ready, ah? 3, 2, tara, tulak na, right, boy. Tulak na. 1, up, 2, up. Tulak na, right. Right agad, boy. Right. Macro. Macro, ready, ah. Macro. Uy. Dito lang, ready. Skating galing. Ready, 1. Up. Tulak na, pa skating. Tulak, uy. Nakatayo sa Ako lang. Okay. Ako lang mag-isa dito sa skating. Wow, sa inyo, bossing. Ayaw nyo gumalaw. Sayang yung tornado ko. Eh, laban nyo, boss. O, tapak mid. Ba't tumambay kayo doon sa spot, boss? Ready, ha? Tapak mid. 3, 2, 1, tarpasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, palag pa, boss. Palagoy, palinis ang bilog. 3, 2, tulak spot. Tulak spot. Spot. Palinis. Ready mo. Putay na, walang umaharap sa kaliwa, boy. Nagawa nyo. Macro, spot lang. Skating nga, boy. Skating. Pasok nyo. MP bilog. Ayan na, kaliwa. Uy, yun, na tornado. O, ready, macro. Left, macro. 3, 2, tara, tulak. Ito, likod muna. Ay, putang ina, nandiyan kayo, boss. Ito muna, oh. Ito, sarap po, likod, oh. Sige, palinis. Sige, linis. Skating, boy. Skating. Makapalis sa skating. Sa skating, sa may bus. Balik kayo sa bus, boy. Ready, Phoenix, 1, up. Palig na. Palag pa, ubos pa. Spot niya, pasok mid. Spot. Alerto kayo sa MP, boy. Pesto lang. Ayun na, MP, tutulak, boy. Tutulak na. Ready, 1. Up. Gumagapang yan. Tulak niya na. Unahan niya, boy. Gumagapang. Unahan niyo. Tulak niyo. Gumagapang. Okay niya na nagpatulak ng gumagapang. Sige, tulak. Balik yung spot, boss. May mga natira sa spot. Balik. Pasok mid pa tayo, boss. Ready sa raid team, boss, ha? Alerto kayo, ha? MH. Ready, wait lang. Magsasapakan niya. Ayun na, Phoenix, tulak. Ay, nagsiatrasan. Ito, trade team. Wawa. Ba't kayo matras, boss? Patulak na yung Phoenix, matras ba kayo? Basag garap. Sige, palag pa, boss. Palag. Skating lang, ano lang kayo, spot tsaka pedes, oh. Palag pa. O, tapak mid. Tapak. O, matras na naman. Tapak. Tapak lang, boy. Lilipat Phoenix, eh. Tapak lang. Tinitira kayo, ha? Boss. Ano yan? Ba't kayo may iwas? Tirahin nyo rin. Kawawa sa iba, matras, lalo na yung sortie. Sige, tirahin nyo. Kung ayaw nila pumasok, papalayasin natin. O, tapak mid lang. Tapak pa. Hindi nagpakit, gago. O, L tayo. L. 3, 2, pasok. Marami namatay. Pasok L. Papasokan tayo. Magbi-mid sila, boy. Image na kayo. Magkakalas ito sa mid. 3, 2, 1. Tara, go. Grass. Wala na naman SU. Okay, diretso grass. Pedes lang, boy. Eh, natulak nyo na. Ba't kayo nagsisiatrasan? Ay, yawa. Dali. Pesto. Macro, track. Palinis, boy. Track agad. Uy, harap na dito. Ready, Phoenix, boy. 3, 2, 1. Tara, tulak, Phoenix, boy. 1, up. Phoenix, boy, tulak. Ubos pa yan. Legit. Pasok mid pa tayo, boss. Tapos takbo skating. Skating na, boss. Boss, skating, boss. Skating, boss. Skating.
Skating po. Skating po. Skating po. Ambulance yung ano boy, raid team ha. Skating po, skating. Skating bossing, pasok kayo. Skating. Ayun na, ready one. Up, sa butas boss. Sa butas. Galing mid. Palag pa. Laban na lang. Tagal pa may story iba. Okay, tapang mid. Magkano sila ng Phoenix pa? Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Tara, pasok. MH ah. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tulak na. 2, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palinis na hanggang skating, boss. Hanggang skating, bossing. Palinis. Hanggang skating, boss. O, 3, 2, 1, balik. Paportal muna. Palinis ng portal. Sige, portal, boy. Sa may portal, boss. Ba't man dami sa spot? Boss, ba't ang dami nyo sa spot? Sa likod ha. Likod. Ay, ang dami doon sa spot. Okay, reset tayo, boss. Reset. Tapak mid. Tapak pa, boss. Tapak pa, boss. Tapak. 3, 2, 1. Trapasok. MH ulit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up 2. Up 3. Palinis lang hanggang portal lang ha. Palinis ang kaliwat kanan tsaka portal. Palinis pa, alerto sa Phoenix ha, alerto sa Ray. Sige, palinis pa kaliwat kanan pa, boss. Sa gitna, sa bilog. Okay, ready. Sige, tulak spot 1 up. Spot na. Limas na. Pasok mid. Spot. Pasok mid. Pasok ka. Boss, pwesto na kayo kaliwat kanan, no. Hindi atras, boss ha. Patulak po ha. Unahan lang tumira, boss. Ready, 3, 2, tulak. Flashing na, boy. Sakto yan. Tulak. Linis lang, bossing. Linis pa. Kaliwat kanan yan, boss ha. Kaliwat kanan. Sa may pedes mayroon na. Sa may pedes, boss. Palinis ng pedes. Oh, balik na spot, boss. Baka masimot kayo. Uy, balik. Pasok mid pa tayo, boss. Pasok. Pasok pa. Compress. Ready ha. Sabay ulit sila. Wala. Ready ha. MP lang yan, boy. Ready, alerto. Kaliwat kanan na, pesto. Kaliwat kanan. Ready. Naglip ang Phoenix. Ready. Sige, ready. Ayun dyan, papasok sila dyan. Ready ha. Tutulak ata Phoenix ha. Ready, yan na. MP, 1 up. Tulak, boy. Walang paka. Puta, yan na naman tayo. Maganda naman kayo sa kaliwat kanan. 3 seconds pa, Phoenix. Balik. 3, 2, 1. O, go na, Phoenix. Damay na. Linis. Uy, palinis. Sa spot kasi, iniwan. Sige, palag pa. Ang bukan niya masyado, boss. Kaya hindi ma-clear. Okay, reset tayo, boss. Palag po. Okay na, reset. Tapak mid, boss. Tapak. 3, 2, 1, trapasok. MH ulit po. MH po ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, palinis lang, bossing. Sakto yan. Linis lang po. Puta, ina mo, bro. Tumayo ka sa harap ko. Animal ka. Sige, palinis, boss. Laban pa. Piste ka, bro. Yawa. Sige, balag pa, boss. Sa may pedes, boss. May boy pa. Sa may pedes. Ayun, no. Mga Phoenix, on lalambot nun, boss. O, tapak mid ulit. Tapak mid, boss. Bubuka lang kayo ng kaliwat kanan, boss, pag MP ha, kasi nagkukumpula sila sa portal. Ready, 3, 2, 1, trapasok. MH ulit. 8, 7, 6, 5, kaliwat kanan. 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, putan, tornado kami, boy. Palag pa. Kaliwat kanan sila, boss ha. May sa kaliwa makapal, boss. Kaliwa po. Pasok nga lahat sa kaliwa, boy. Kaya ba? Pasok kayo lahat sa kaliwa, skating. Sa skating, kaliwa skating, boy. Sige, pasok. Kaliwa. Pasok. O, labas na. Linis na. MP na lang yan, boy. Pasok mid patay. Palinis ng bilog.
Uy, sa bilog, boss. Hello? Ba't may tao dyan sa ano? Sa spot. Sige pala, boss. Ubusin nyo. Sa bilog kasi, boss. Sila risky sa bilog, oh. Ayaw nyo? Re-reset tayo na ito. Hindi nyo masimot, boss. Pasimot po, pasimot. Sa bilog po. Sa bilog po. Wala? O, reset tayo, boss. Huwag natin ipilit kung ayaw nyo simutin. Reset tayo, reset tayo. Reset, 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 reset. O, tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Tapak mid, mid, mid. 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, galaw, 2, 1, up, 2, up, 3, up, tulak mga pa spot, patulak nga, patulak nga, patulak nga, patulak nga, patulak nga, patulak nga, spot, 3, 2, 1, balik pa portal, boss, ready, 1, up, 2, up, 3, up, palinis na lang yan ha, palinis na lang, pasok mid pa tayo, boss, palinis na, palinis, o, spot na, boss, bagong ano yan, bagong pasok yan, spot po, pasok mid pa tayo, bossing, kaliwa, 1, up, 2, up, yung, nadamay kami. spot. Alerto ha, boss. Kaliwat kanan lang ha. Ready, sabay pumasok yan. Ready, tumulak, Phoenix. 1, up, 2. Uy, yan na naman tayo sa bukan nyo, boss. Lugi talaga tayo nyan. Grabe yung buhay. Salubungan na yung boss. Ayaw nyo ba? Inang yan. Nagpapalugi lalo kayo eh. Tapak mid. Kaliwat kanan lang yun, no? Galing silang fence, tapos liliko kayo sa kotse. Kawawa kayo. 3, 2, atar pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, buka na. 1, up, 2, up, 3, up, palinis lang, bossing. Kanan po, makapal po yung kanan nila. Yung kanan, kaliwat kanan sa skating, boss. Kaliwat kanan sa skating. Kaliwat kanan skating muna, wala muna sa labas. Kaliwat kanan skating, boss. 3, 2, 1, labasin nyo. Tulak spot, boss. Tulak spot, Phoenix. Gumagapang, oh. Tulak nyo spot. Spot po, walang babs yan. Gumagapang lang yan. Kaliwa, ah. Rating, boss. Kaliwa, ready kayo. Ready. Spot po, walang atras. Pula, oh, galing skating, 1 up. Ayun, tangina, natira. Sige, palag na lang. Wala papasok. Labas na, boy, labas na. Tapak mid. Ang daming dun sa ano pa rin, sa bilog. Tapak mid. Patayin nyo, boy. Pigay nyo yan para umalis. Pigay nyo yan. Oh, tapak L. 3, 2, 1, trapasok. Uli ka, balbon. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, tulak na. 2, up, 3, up. Tulak nyo, boss. Tulak nyo hanggang kaliwa. Hanggang kaliwa, boss. Hanggang kaliwa. Akit hagdan kaliwa. Akyat, boss. Sa MP, ang tagal ah. 3. Tawid kaliwa. Mahaba yan. Tawid. Asan na MP? 3, 2, nakatalikod dyan na, ready, 1. Up! Sagad nyo, uy! Spot! Ito! Nakatalikod dyan na, ready. Tulak nyo, boss! Ay, yan na naman tayo sa tira, panik nyo. Hindi nyo masisimot ng ganyan yan, boss. Boss, sa may bus, may Phoenix pa. Sa may bus kayo, ayun o, gumagapang Phoenix. Oh, sarap po. Tulak nyo yung Phoenix, boss. Gumagapang yung Phoenix, ano? Tapak L, boss. Tapak L, bossing. Tapak L, bossing. Tapak. 3, 2, 1, tarpasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, 3. Up, kanan nga, boss. Tulak pa spot, ha. Ready, 3, 2, 1. Salubungin niya, Phoenix. 1. Up, 2. Up, tulak pa spot, boss. Uy, nag-set na yun, oh. Tulak pa spot. Uy, tagos nyo hanggang bus. Bus. Tulak niya sa bus, boss. O, harap sa likod, yung MP. O, 3, 2, 1, tulak niya pa, ano, pa portal, tulak. Ayun. Kulang sa tulak kasi. May mga nagsaset na, boss, o, lilinis na lang kayo. Okay na? Reset tayo, boss. Labas nyo na yan, Tapak L. Pumasok, Phoenix, boy. Hindi ko nakita. Tapak L. Sige, tapak.
Lumabas sila, lumabas sila. Piki nyo boy, pinipiki kayo. Huwag kayo pumayag na kayo yung pinipiki. Okay, piki nyo. Piki nyo, piki nyo. Piki nyo ah. Ready? 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5. Image ah. 4, 3, 2, galaw na ah. 1, kalma lang boss. Wala pang comms. 3, 2, 1, tulak na. Nalikuran na yan. Tulak. Si Tira palit kasi kayo boss pag nakikita sila eh. Tulak nyo. Laging tulak boss. Ito na oh, square oh. Square lang. Ang dami na naman kalat. Linis muna sa ispat kasi boss. Ang inang yan. Ready grass. Galing Phoenix. Galing grass. Ready. Sige, linis lang. Reso nga. Reso. Image nga boy. Ispat. Tulak na. Tulak grass. Tulak grass. Atras na naman. Okay. Grass. Akit hagdan. Akit hagdan. MP pa. Ready. Akit. Dito lang awag kayo sumagat boy. Bababain natin yan pag galing dyan oh. Pag umakit agad. Ready ah? Tulak na pababa. Tulak boss, ubos yan. Itulak nyo baba boss. Baba. Palimas. Grass. 3, 2, 1, tara pa portal. Labas na kayo boy. Labas na boy. Labas na. Tapak L. Tapak puta. Wala akong tubig ah. Gago si Kalbo eh. Tapak L boy. Tapak L 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, buka na. 1, up 2, up 3, up. Sakto yung bossing. Palimas lang. Sige, may nagtotornado na sa atin oh. Ready sa Phoenix ah, ready. 3, 2, 1, tulak Phoenix boy. 1, up, 2, up. Tulak nyo boy, tulak nyo. Ubus yan, isa may skill lang yan, atras agad yan eh. Tulak nyo boss. Tulak nyo. 3, 2, 1, paportal ulit. O, labas na muna boy. Labas na muna, masyado manipis. Labas na muna. Tapak L. Asan Phoenix? Lumabas din, gago. Well, pikin nyo muna boy, para mayamot to. Lilipat yan. Oh, ready. Tapak mid. 3, 2, 1, trapasok. Kainin natin. 8, 7, lumabas, gago. Lalabas yan boy, legit. Okay, dito tayo. MP tayo kung ayaw nila. MHK boy. Macro, 3, 2, 1, go. Macro lang boss. Macro. Oh, kanan. Andiyan na pala MP. Kanan boy. Patayin nyo muna to. Kanan. Ready ha? Skating. 1. Wala pa. Macro. Macro, ipit na to boy. 3, 2, 1. Macro. 3, 2, 1. Tara, tulak. Ready, 1. Up. 2. Up. Tulak na boss. Tulak. Pwesto kayo boy. Basag yung kanan natin. Putang ina. Oh, reset tayo. Reset. Tapak mid boy. Tapak mid. 3, 2, 1, trapasok. Kita nyo sila pag tumutulak tayo, hindi sila nagkakaliwat kanan. Hindi sila bumubuka boy. 7, 6, 5, 4, 3, galaw. 2, 1, up 2, up 3, up. Uy, hindi kayo tumira boy. Palagpa. Phoenix pa. Wala na. Palagpa. Wala. Sige, laban pa. Portal sa portal bo. Nasa bilog sila boss oh. Palimas ng bilog. Ang daming brawler sa bilog. Oh, labas muna boy. Labas muna. Hindi sabay-sabay. Labas. Tapak mid ulit. Tapak. Magka-close yan. Ay, lumabas yung Phoenix. Tapak ah. 3, 2, 1, pasok. MH kayo ah. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Palinis muna na naiwan ha. Ready, tutulak yan boy, gumagapang. 3, 2, 1, tara, tulak. Ready, 1. Up, tulak boss. Ay, yun lang, umatras na naman. Tanginang daming umatras sa kaliwa. Wawa sa inyo, boss. Tanginang buelo yan. Nasa ano kayo, pedesta, tapos umatras kayo nung nasa alubungan. Kawawa sa inyo.
Nakapwesto na kayo sa pedes eh. 3, 2, atra, pasok mid. Saliting. 8, 7, 6, 5, 4, kaliwat kanan. 3, 2, 1. Up, 2. Up. Sa may bilog, boss. Nasa bilog na naman sila, oh. Sa may bilog, boss. 1PT lang yung kaliwat kanan nila, eh. Tapos yung bilog makapal, oh. O, kaliwat kanan na. Linis na ng kaliwat kanan. O, Phoenix, tulak. Tulak, Phoenix, boy. Tulak nyo, Phoenix. Isang skill lang yan, eh. Sagad nyo sa Phoenix, boy. Sagad nyo sa Phoenix. Sagad nyo sa Phoenix. Sagad nyo muna sa Phoenix, boss. 3, 2, 1. Balik pabilog, portal. Palinis ng portal. Palinis ng portal. Palinis. Palinis, boy. Tabal na iba dyan. Tulak nyo. Huwag nyo hintayin makumpleto. Tulak, portal po. Sa bilog po. Sa bilog, boss. Tulak sa bilog. Ang dami sa bilog, oh. Sa bilog pa. Sa may likod ng taxi. Sa may taxi, boss. Sa may taxi. Okay na? O, reset tayo, boss. Tapak L. Tatakbo yung Phoenix na yan. Nagpa-image. Tapak L, boy. Tapak L. Tapak mid. 3, 2, 1, trapasok. Image ulit, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, galaw na. 2, 1. Up 2. Up 3. Up. Tulak nga. Sige, linis lang. Right team lang yan. Linis lang yan, ha. Linis lang, ha. Ready. Papatulak ako spot. Sa bilog, boss. Ang dami na naman. 3. Takiina sa bilog, boss, oh. 1PT na sa bilog, oh. Wala. Ito, puto. Yun, oh. Sila Chaos. Okay na? Pasok kayo, boss! Pasok, boy! Pasok! Ubus to! Hindi sila nakakababs, boy. Legit. Ubus to. 6, 5. Phoenix to, ha? 4, 3, 2, 1. Palinis mo ng bilog, bossing! Ito ako, sa bilog, oh. May tumitira sa amin dito, oh. Palinis ng bilog. Ready, ha? Tutulak na. Wala. Palinis lang, oh. Nagkaliwat kanan na sila, oh. Linis pa, boy. Pasok mid, boy. Pasok. Nag-monster na yung Phoenix. Pasok mid. Pasok, boy. Pasok. Pasok, boy. Bugbog yan. Pasok kayo. Pasok kayo. Pasok ka, linis lang. Compress na, boy. Ba't kayo nandiyan sa likod naman, oh? Sa diputa na ata pupuntayin, no? O, 3, 2, tulak, Phoenix, boy. Tulak, Phoenix, boy. Yun lang. Tira, balik na naman kayo. Tulak nyo, boy. Tulak. Sagad nyo sa spot. Tas harap sa likod. Ayun, natutulak na MP. Ready. Okay, palag na. Tapak mid na lang. Tapak. Yung iba talaga parang goma. Kailangan muna umatras, eh. 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, kaliwat kanan. 3, 2, 1. Palinis muna ng bilog, boss. May tao sa bilog. 3, 2, 1. Tulak na, boss. Tulak na. Spot. Nagtuturuan, oh. Tuturuan kasi kayo, boss, eh. Nagtitira dito, oh, sa pedestrian. Sige, linis. So, sino mo una? Ready, Phoenix. Kaliwat kanan. 1. Up. Pedes. Tulak na sa pedes, boss. Sa may pedes. Macro, ito, oh. Spot sa gitna. Kanan, boy, makapal. Palagpa. Reset na tayo, ah. Kung kaya nyo lumabas, labas na, boy. Kung kaya nyo mag-SP. Tapak mid. Tapak mid. Lumabas Phoenix. Tapak lang muna, boy. Pigay nyo yan. Pinipigay kayo. Tapak lang, ha. Ready. 3, 2, 1. Trapasok. MH kayo, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma, boss. Kalma. Macro lang, ha. Macro, boss. Kaliwat kanan na yun, 1. Up. Tulak na pa yung MP. Tulak MP, boss. Tulak nyo. Pasok skating. Skating, boss. Ready, ha. Ready sa MP. Phoenix, 1. Up. Ayun, oh. Pumasok na, oh.
Sagad nyo na, labasin nyo na sa spot, boss. Labasin nyo sa spot. Labasin nyo, sagad nyo sa portal. Wala sasagad sa portal, spot lang. Kaliwa nga, boss. Kaliwa, oh. Kaliwa. Tabi kayo kaliwa, boss. Kaliwa. Ready, MP. Ready sa MP, boy. Dito. Layo masyado. Ready, MP. 3, 2, tara, tulak. Ready, 1. Up. 2. Up, tulak, boss. Ayun na, sinitan na, oh. Putang ina, sarap. Tagal tumulak na iba. Sige, laban na lang, boss. Laban na. Ubos po. Ubos pa. Spot nga, boss. Spot nga. Kaya ba? Spot. Kaliwa, may raid team, ha. Ready, MP, Phoenix. Pasok na skating, boss. Dali. MP, Phoenix. Phoenix tutulak sa butas. 1 up. Palag pa, boy. Palag pa, tubayo. Oh, balik spot, boy. Balik spot. Oh, labas muna, boy. Labas mo na. Manipis na. Labas mo na, boy. Hindi pa kayo itabol. Putang ina mo. Inabot agad. Sige, reblos tayo. Labas. Tapak mid. Tapak. Tapak mid. Ready. 3, 2, 1. Trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma, boss. O, pakanan tayo. 3, 2, 1, tara pakanan. Go, kanan. Tulak na. MP, boy. Tulak MP, kanan. O, pasok skating. Sa skating. O, 3, 2, 1, labasin nyo yung spot, boy. Spot, boy. O, ayun na, pumasok na yung skating. Pumasok sila yung skating, boy. Wala na tira. Ay na, nagbabad agad kayo sa spot. Okay, palag pa. Reset tayo. Tapak mid. Ready? 3, 2, 1, trapasok. MH ulit, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, palinis muna. 1, pwede na, palinis nga muna ng pula, boss. Ayun yung mga setter nila, oh. Palinis niya na, palinis. Okay na? 3. Macro, boss. 2. Macro. 1. Tara, tulak kaliwa. Ah. Tulak. 1. Up. 2. Up. Tulak. Sagad nyo agad, boss. Oh, tingin likod. Macro agad, boss. Macro. Sabi ni Kalbo. 3, 2, tara, tulak. Phoenix. Tulak. Tulak, Phoenix. Ubus yan, boss. Legit. Ubus yan. Hanggang pedes. O, pasok mid pa tayo, boss. O, spot ulit. Spot lang. Hindi skating. Spot lang, boss. Pasok mid. O, kaliwa ulit, boy. Tabi kaliwa. Dali. 3, 2, 1. Balik. Ready, 1. Up. 2. Up. Palimas. Hanggang spot, boy. Hanggang spot nga, boss. Hanggang spot nga, spot lang, ha. O, labas na kayo, boy. Labas na muna. Labas. Wala, inabutan yung Phoenix. Tapak mid. Tapak. 3, 2, 1, trapasok. MH kayo, ha. 8, 7, 6, 5. Palag to, ha. 4, 3, kaliwat kanan. 2, 1. Up, 2. Up, 3. Up. Uy, sa bilog, boss. Iniiwan nyo yung bilog na naman. Sa kaliwa muna. Basagin nyo muna. Pasok kaliwat kanan. Sige, pasok kaliwat kanan. Pasukin nyo yung kaliwat kanan, boss. Pasukin nyo yung kaliwat kanan. 3, 2, labasin nyo, Phoenix. Sakto yan, boss. 1. Up. Ayun, oh. Tulak nyo, Phoenix. Spot, boss. Ayaw nyo sa spot, ayun, oh. Ang isang tira lang yun, atras agad yan, eh. Sige, palag na lang. Reset tayo. Lagi silang may 1PT sa kaliwat kanan na skating, boy. Tapak mid. 3, 2, 1, trapasok. MH ulit, ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, 3, 2, 1. Tara, tulak spot, boss. Tulak spot. Palimas, hanggang skating. Sagad nyo yung skating, ha. Boss. Palinis skating.
Oh, spot na, balik spot. Palinis. Phoenix, tulak! Bumuka na naman kayo. Ayan na naman yung sakit niyo, boss. Paano natin malilimas na malinis yung pagsalubungan? Balik skating, boss. Skating muna, pasok, skating, boss. Pasok, skating. Oh, right team, ha? Ayun, yung mga hindi pumasok. Skating kasi sabi, boss. Ready, 3, 2, 1. Ready lang. Butas muna, butas. Ready, 3, 2, 1, tara, tulak. Tulak na MP di, boss. Tulak na MP. Gumagapang yan, oh. Tulak nyo. Pakanan. Ito. Pakanan pa, boss. Pakanan pa. Pasok mid patay. Macro, track tayo. Linis lang. Balik na. Phoenix pa, ready. 3, 2, 1. Tara, tulak Phoenix. Ready, 1, up. Okay na. Sige, sabay na, boy. Palagan nyo pa. Palagan nyo yung spot, boss. Ito, naglalakad lang yung macro. Sagad nyo dito, boss. Say spot. Spot. Labas na, boy. Labas na. Masyado na manipis. Labas na muna. Labas na. Full wave yan. Tabak mid. Tayo, ina. Ingal ako, ah. Balik. 3, 2, 1, tara, pasok. Isa pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, umiwas na. 2, 1, kalma, boss. Kalma. Macro, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, Phoenix boy! Phoenix, kaliwa, oh! Ready sa MP, papasok MP dyan, ha? Ready, 1. Up, tulak nyo, labasin nyo yung MP boy. Labasin nyo yung MP boy, mahaba yan. Labasin nyo. Sagad nyo hanggang spot boy. Sagad nyo hanggang spot muna. Boss. 3, 2, 1, tulak ulit pa portal. Para makita nyo yung mga pula. Ayan po, oh. Go. Linis. Oh, balik spot na, boy. Bagong pasok ko yan. Spot. Alerto kayo, ah. Dedo ako, gago lang nag-reso. Ready kayo, boy. Huwag kayo atras, boy. Ayun na. Nagkawaliwa. Gago, nagpakaliwa na naman. Tanginan yan. Pag nag-clashing, tulak nyo. 3, 2, 1. Tulak nyo, boy. Magka-clash yan. Tulak nyo. Tulak, boy. Tulak. Ready, lalabas Phoenix, boy. Phoenix. Salubungin nyo, Phoenix, boy. Ayun na, putan. Sarap nila, oh. Sa taxi, boy. Legit sa taxi. Utang ina mo. Sarap. Sa bilog, boy. Yung piling halaman. Ang daming piling halaman dito. Diligan. Oh, labas muna. Labas muna, boy. Labas ulit. Tabak mid. Patay, nihingal ako. It's a sign. Tabak mid. 3, 2, 1, tara, pasok. Papasok yan pag pumasok tayo. 8, 7, 6, 5, kaliwat kanan. 4, 3, 2, 1. Up 2. Up 3. Up, palinis lang, ha. Palinis, boy. Sa bilog. Ready, ha. 5 seconds, Phoenix. Ayun, matura. Sige, linis lang. MP muna. 3, 2, 1. Phoenix, boy. Tulak Phoenix. Spot, boy. Tulak niya spot, boy. Manipis yan. Sagad nyo spot. Spot, pasok mid pa tayo, boy. Tingin sa likod. Pedes, galing Pedes. Ready, Pedes. MP. Ready, 1 lang, ha. Wala pa. Ay, puta, may raid team. Nasundot nyo? Ayun na, 3, 2, 1, tara, tulak, boys. Portal. 1 up, 2 up. Ayun, oh, Pedes, boy, oh. Ayun, boy, Pedes, oh. Pedes. Natagusan tayo, eh. Tulak nyo, Pedes. Oh, labas tayo. Reset. Labas. Nakabela yan. Tapak mid muna. Tapak mid. 3, 2, 1, terpasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up to. Up, putang ina, na tornado kami sa gitna. Sige, boss, palinis lang. Phoenix pa. Hintayin nyo yung balik ng Phoenix, boy. Sabay nyo tulak. Ready, 3, 2, 1, tulak. 1 up. Ubos yan, tulak nyo hanggang spot, boy. Hanggang spot, sagad nyo. Spot nga po, pasok mid, skating, boy. Skating, pasok skating, bungod lang, ha.
Ready huwag kayo papatira dyan, boy. Pasok nyo dito, boss. Ayun o, ready 1, up. 2, up, puta, tulak nyo na, boy. Tulak nyo na. May pumesto kasi doon sa kanto, gago. Reset tayo, boss. Labas na. Doon nag-buff sa kanto, gago. Sa butas. Kating. Yawa. Tawak mid. Tawak mid. 3, 2, 1, trapasok. MH kayo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, bilog 2, 1, up 2, up, palinis lang muna, palinis boy, palinis po, ready sa Phoenix, sige linis lang, 3 to try spot boy, spot, kakapasok lang yan, spot po, spot, Gago kating. spot ay na, 1 up, tulak na boy, gumanda pa ngayon ay nako po, salubungin nyo pa, spot, kaliwa nga kayo boy, kaliwa, tabig kayo, kaliwa, ready, dikit kayo sa truck, ready, dikit, 3, 2, tulak kayo, 1 up, 2 up, tinunaw na, palag pa, ubos pa boss, legit, ayun lang, reset boy, walang image yung iba, sayang, hindi nakagalaw, reset tayo boy, tapak mid, tapak, Ano lang yun. tapak mid, DC na DC. ready, 3, 2, 1, pasok, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, palinis muna dito, 3, 2, 1, tara, tulak spot, kanan boy, kalma, kaliwa muna boy, kaliwa, 3, 2, 1, tara, tulak, skating, palinis na, 3, 2, 1, tara, baba tayo boy, wag, skating lang boy, skating lang, andyan na MP, isa yung raid team, hindi mo nakikita, ready, macro, wag na, tutulak na sila, pag kumana, tulak agad dito sa spot 3, 2, 1, tara, labas, 1 up, petan nyo boy, patulak, pakaliwa, ayun o, pakaliwa, gago, doon na naman sa kanan lumabas yung iba. Reset tayo. May mga lumalabas doon sa kanan, pakaliwa nga yung tulak. Tapak mid, boss. Wala na? 3, 2, 1, trapasok. MH kayo, boss. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up 2. Up, palinis lang po, bossing. Palinis pa. Sa bilog, boss, ang dami. Sa bilog po, namatay kami sa bilog, Ang dami namatay sa bilog. Nasa bilog sila, bossing. Sa bilog pa? Sa bilog, boss. Ito. 3, 2, tara, tulak spot. Phoenix na lang yan, boy, sa spot. Skating. Wala na, spot lang. Pasok mid pa tayo, boss. Hindi pa pala ako nakakareso. Spot, boss. Ba't sa'yo, kayo? Skating. Harap. Tutulak na Phoenix, boy. Tutulak na MP. Harap, 1. Up, tulak. Ayan na naman ang mga goma. Palag pa. Tangin ng tulak nila yan. Binatak pa atras eh. Okay, linis pa boy, linis pa. Kaya pa? Linis pa. Labas na boss, manipis na masyado. Labas na. Nakaset na yan na MP Putang inang yan. Tapak mid boy, tapak mid pa. Galit si Tapak mid. Ayan na. Tapak pa. Tapak, 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma boy, wala akong pinatulak. Relax, papasok Phoenix 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Up, palag na Phoenix boy, Phoenix. Ready, MP naman. Labasin nyo. Yun lang, gago, nagpasimod kayo sa MP. Okay, laban pa buhay. Kaya pa? Labas tayo, boss. Tapak mid.
Tapak mid, tapak. Tapak boy. Tapak pa. 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5. Dikitan nyo. 4, 3. Dikitan nyo. 2, 1. Up. 2. Up. Yun, palagan nyo. Dikitan nyo, boy. Ngayon pala tumutulong kay iba natin. Inang yan. Sabi na, dikitan nyo, boy. Palag. Phoenix pa, boy. Phoenix pa. Phoenix. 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 Sa spot. Sa spot, boy. Sa spot. Sa spot. Sa spot. Sa spot. Sa spot. Sa spot kayo, ha. Spot. Spot. Linis pa. Linis pa. Sa may ano nga, skating. On PT, oh. Palag pa, palag pa. Labas na, boy. Labas na, labas na, labas na, labas na. Labas na, labas na, labas. Kumbuhan mo, Ting. Labas na, ha. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Tapak, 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 tapak. 3, 2, 1, trapasok. Image ulit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Phoenix muna. 2, 1. Up, palinis muna ng portal side, boy. Palinis muna, ready, ready, abang, abang. Sino tutulak? Wala. Tulak tayo kaliwa. Left, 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 left. Left ba yung clashing? Kanan, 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 kanan. Ambulance, ambulance, ambulance. Tulak, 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 tulak. Sagad nyo hanggang pedes. Hanggang pedes, boy. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Tulak nyo, boy. Tulak nyo. Tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo hanggang pedes. Pedes pa, palinis, palinis, palinis. Palinis sa spot, boy. Sa spot, sa square, sa square, sa square. Sa square, sa square, sa square. Sa square, ayun pa, right team pa, boy, oh. Right team pa, right team pa, right team pa. Balik lang, balik lang, balik lang, spot, oy. Balik lang dito sa ano. Ambulance, likod ng ambulance. Ambulance, ambulance, ambulance. Likod lang, likod lang, likod lang. Pareso nga, boy. Yung aya. Ready lang, ha. Ready, ready, ready. Di ko kita yung Phoenix, boy. Ang lalim ko. Tulak niya pag tumulak, ha. Tulak, tulak na, boy. Tulak na. Spot, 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 spot. Salubungin niyo nga. Andyan ba? Di ko kita. Kanan, kanan. Okay, tulak niyo, tulak niyo, tulak niyo, boy. Tulak niyo, tulak niyo, tulak niyo. Sabay-sabay kayo dyan. Bro, unahan pa kayo ng tornado. Okay, linis. Ready sa MP, ha. Galing portal. Ready, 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 ready. Laban niya na lang yan. Why? Laban niya, wala na. Basag tayo, reset tayo, boy. Reset, reset, reset. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid, pasok mid. Pasok mid, boy. Okay, pasok, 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 pasok. Sinabayan kayo niyan, ha. Yung mga late na pumasok, ha. Yurek boy, ah. Dalawa yan. Pwede na, boy. Yurek. Oh, ready, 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 ready. 8, 7, 6, 5, 4. Kaliwa. 3, 2, 1. Up, 2. Up, tulak, tulak, kaliwa. Ready, ah, ready, ready. Pasok lang, boy. Pasok lang. Pasok lang. Ayun na, MP pa. 1, up. 2. Wala lalabas. Dito lang. Abangan nyo papasok. Ubus yan. Ubus yan. Ubus yan. Papasukin nyo. Papasukin nyo. 3, 2, labasin nyo na, boy. Limasin nyo na labas. Sagad nyo na hanggang labas. Labas, labas, labas. Simat, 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 simat. Spot, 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 spot. 3. Ito po, right team, boy, oh. Right team, right team, right team daw. Spot, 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 spot po. Spot po, spot po, spot po, spot po. Spot po, spot po, spot po. Spot po. Ready, Phoenix, 1, up. Tulak, Phoenix, boy. Tulak, tulak kayo. Phoenix, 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 Phoenix. Ay, awa. 2 seconds, MP, tutulak na. 1. Ayun na, MP, boy, 1, up. Palag na lang, palag na lang, palag na lang, palag na lang, boy. Palag na, palag na, palag na, palag na. Palag na, full wave yan. Labas na sa kaya, boy. Labas na sa kaya. Puta, yun. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Andy Clash. Tapak mid, boss. Ayun na ng Phoenix. Pumasok ka na dyan. Ting ko sali, Ting. Tara, pasok tayo. 3, 2, tara, pasok. Pasok, pasok, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, macro. Bumaba na sila, boy. Macro bossing, ha. Nagmamaster ata. Sagad yun na, boy. Nagmamaster. Likod, likod, likod. Rated. Sige, macro, pasok kanan, pasok kanan, pasok kanan, pasok kanan, pasok kanan. Huwag niyo sabihin, huwag niyo ano yung komando, yung ano, boy. Report. Kita tumakbo ka man. 3, 2, monster, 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 all in, all in, all in, all in, all in. Bagag.
Low mid, low mid, low mid. Low mid, low mid, low mid, low mid, low mid. Sa skating yung Phoenix ah. Low mid, sige, na-reset yun. Wala na ko. Putang ina mo, nagloko na naman yung ano ko, macro ko. Okay, relax ah. Hindi ko tuloy nakita kung saan pumasok. Saan pumasok yung Teng? Sino sa mid? MP mid. Oh, kanan tayo boy. Nag-left yung ano eh. Ano ba, Phoenix? Sige, sige, sige. Oh, tara. Macro, boy, galaw. Ayun na, one up. Salubong! Ay, yung matras na naman yung sakit. Ready, ready, ready. Sige, sagad nyo na. Ready, ready. Pesto, pesto, pesto. Macro, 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 macro. Macro boy, 3, 2, 1. Ayun na, ready. Lalabas yan, lalabas yan, lalabas yan. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok, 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 pasok. One up. Palinis. Palinis, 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 palinis. Left, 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 left. Uy, left, left, left. Pasok. Ayun na, may nagkikwentuhan. Okay, palag pa boy, palag pa. Oh, reset na boy, reset na, reset na, reset na, reset na. Bitaw na, bitaw na, bitaw na, bitaw na mga pag-monster in Phoenix. Pasok L, pasok L, pasok L, pasok L, pasok L. L po, L po, L po, L po. L po, boss, L po, L po. L po. MH na, 8, 7, 6. Hindi ko na orasan to boy, yung ano, yung PMP. Hindi ko na bilangan ha. 2, 1. Pwede na boy, pwede na, pwede na, pwede na, pwede na. Hindi ko na bilangan niya boy. Okay, palag na lang boy. Sunundan tayo eh. 3, 2, tara, kaya pa ba? Habol, Phoenix. Nagpa-monster. Wag na, wag na. Reset na, reset na, reset na. Reset na, lalabas nyo na boy. Labas nyo na, labas nyo na. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Tapak mid. Pasok, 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 pasok. Pasok mid, boss. Pasok. Meron ba MH? 3, 2, 1. Tara MH. Baba boy. Nagpa-monster pa lang ata sila. Kaya ba? Onti yun eh. Na-debuff yun. Wala pa nagma-monster. Ayaw kasi mag-mic. Sino ba yan? Relax lang. Kanan boy. Pasok kanan. Pasok kanan. O, 3 to. Labasin nyo. Pasukin nyo. Ito. Labasin nyo. Labasin nyo. Labasin nyo. Tulak na kaliwa. Tulak kaliwa. Tulak kaliwa. Tulak kaliwa. Tulak kaliwa. Tulak kaliwa. 3 to. Tara sa monster. Sa Phoenix. Sa Phoenix. Sa Phoenix ha. Sagad nyo ha. Sagad nyo. Sagad nyo. Tulak nyo sa Phoenix ha. Hindi sa monster. Sa puta. Kinombo yung monster. Kinombo yung monster. Ang puta. Reso dead. Pasok sa kaliwa. Pasok sa kaliwa, boy. Kaliwa, kaliwa. Pasok sa kaliwa. Ba't kinuha yung monster, boy? Dinuwel mo yung monster doon. Sa Phoenix tayo. MHK, boy. Wala mag-ano, boy, ha? Pag makapala, wala magre-revive. Palati pala to. Dat pala, yung ano natin, boy. Ready lang. Wag. Dito nga tayo, boy. Macro. Macro, ah. Okay, macro. Patingin ng likod, ah. May raid team, boy, eh. Nasa kanan na MP. Lower L yun, yung MP. Okay, ayan nyo. Ay, Phoenix pala yun. Ready, ah. 3, 2, 1, tulak na. Wag. Left. Pasok pa left, boy. Pasok pa left. Macro, boy. Pag sinipa nyo yung MP, magmamaster yung Phoenix, so wag masyado, ah. Likod raid, abangan nyo lang. Huwag nyo salubong ngayon, abangan nyo lang. Ay na, lumipat na yung MP ah. Pasok kanan, boy. Pasok kanan, dali, galaw agad. Reya kayo. Okay, macro lang. O, 3, 2, 1, tara, all in monster. All in. Wag. Balik. Balik, macro, boy, dito lang. Macro, dito, sa hotdog, boy. Macro. O, kaliwa, boy, kaliwa. Sundutin nyo lang, ha, sundutan lang, boy. Naku, denive nyo. Sundutan lang, boss. Ready, 3, 2, 1, tara, all in, monster, all in. All in. Putang inang yan. Wala na kayo. Sundutan lang, tinulak ng ano. Okay na. Tinornado. Tawag mid. Sundutan lang eh. Yawa. 3, 2, tara, pasok mid. Wala na, kills na lang to. 8. Hindi sabay-sabay yan. Image nga kayo, boy. Spot tayo. Spot.
Pwede nyo tirahin yan ha, yung mga galing baba ah. Pwede yan ha, spot lang, ba't skating? Spot lang, ayawa naman spot nyo boss. Okay, palag na, pedes. Nice G na, nice G. Palag na. Easy ako. Sayang eh. Tinulak, sabi ko, pitasan, sundutal. Nice G. Aray ko po, ano namatay pa. Ay. Nice G. TY. Salamat, boss gift. Nice din tanda. Salamat sa comms. Yes. Alalahanin natin ang nakaraan. Anong taon ka nung iyotong inumpisahan? Titira ng baon para lang may pal... Wala akong bus card. Call, bus card. Bus card call, pili ka sa ako. Asam ka confirm?